غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى وأدام النفع بعلومه وعلومهم في الدارين آمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه، قال الإمام الغزالي رحمه الله تعالى في كتاب بداية الهداية، telah berkata Al-Imam Ghazali rahimahullah ta'ala di dalam kitab Bidayatul Hidayah. Bermula bahagian yang ketiga, yaitu adab-adab pergaulan dan persahabatan dengan Khalik, yaitu dengan Tuhan, dan makhluk, yaitu ciptaannya. Jadi kita masuk kepada bahagian yang ketiga, yaitu tentang adab-adab pergaulan dan persahabatan dengan Allah, dengan Tuhan kita, dan dengan makhluk. Bagaimana kaitan sudah menjelaskan. Karena amun kita kada beadab dengan Allah, kada beadab dengan makhluk, kada beadab, kada kawa artinya terjalin hubungan yang baik. Kada mau. Lawan Allah kada bagus hubungan, kada beadab lawan Allah, ibadah kada berasa, kada berasa manis. Maka yang kita cari dalam ibadah itu pertama rasa dulu. Rasa apa? Rasa nyaman. Itu dulu. Bila timbul rasa nyaman, beribadah tu nyaman tu kan. Bila sudah nyaman beribadah, terus kena timbul cinta, kenal, nah, kenapa ada lagi? Ya kan? Ya, nang jar orang para wali itu ibarat ibadah tu banyak banget kada berasa aja. Sembahyang 500 rakaat kada berasa. Baca Quran 50 kali khatam kada berasa. Kenapa? Oh, inya sudah paham. Ada kita ni sembahyang 20 rakaat kada berasa jua. Kenapa? Orang sembahyang kita guring. Kada berasa jua. Iya lah. Tarawih orang sembahyangan inya kalandar-kalandar jua. Orang sembahyang, sembahyang jua, ini sampai duduk di buncu. Baca kada karasaan nih, 20 rakaat, ih, kada karasaan, napang seorang guring di buncu. Ya, lain itu, lain. Mudahan kita dapat ini lah, dapat rasa. Bahagian yang pertama yaitu adab-adab dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketahuilah olehmu bahwasanya sahabatmu yang tidak pernah bercerai daripadamu, sama ada engkau berada di kampung maupun musafir, di waktu tidur atau jaga, bahkan di waktu hidup dan matimu, ialah Tuhanmu. Jadi ujar Imam Ghazali, kawan kita nang sabujurannya itu Tuhan kita, nang kada pernah mamisahi kita di mana haja kita Kada pernah memisahi. Buktinya, ujar almarhum guru, bukti Allah kada pernah memisahi kita, kita selalu merasakan akan kebaikan Allah. Di mana aja? Di mana aja di sujud kita selalu merasakan akan kebaikan Allah, akan layanan Allah Ta'ala. Baik di waktu bangun atau di waktu jaga. Waktu guring itu lah, jaga, bangun dan jaga sama. Ini di waktu bangun dan di waktu guring kita. Rahatan bangun, wah, ini jelas nampak kebaikan Allah di awak kita. Handak makan dimakani sidin. Iyalah, beri makani sidin. Buktinya Allah nang memberi makani, ulahakan sidin tangan. Inggit situ haja kah? Kada. Imbah Allah maulahakan tangan, diberi sidin pulang, diulahakan sidin kakuasaan atau kabisaan. Kawa manjuak makanan. Sebelum itu, Allah sadiaakan dulu makanannya. Ulahakan sidin banih, lalu dipabrik jadi baras, lalu dimasak jadi nasi. Iwak asalnya di sungaian, di unjun dapat. Iyalah. Asalnya di sungaian, di tangguk dapat. Dilajari Allah cara manyiang, disiangi. Imbah disiangiakan, dimasakiakan. Nah, dilajari sidin terus, dilayani sidin terus, tolongi sidin terus. Sampai terhidang makanan di hadapan kita, inggit situ haja kah? Kada, ujar sidin, makan ja lagi. Kayapa ya Allah makan? Nah, kuulahkan tangan kanan, kuulahkan tangan kiri. Jadi ikam makan lawan tangan kanan ja. Kayapa ya Allah? Secara otomatis tangan kanan kita maambil ka nasi. Imbah diambil pang, kayapa ya Allah? Diulahakan Allah Ta'ala lubangnya pulang supaya masuk ka muntung. Di mana? Ulahakan Allah nih. Muntung kita kaya masuk ka dalam parut nih, masuk ka dalam. Diulahakan sidin. Imbah muntung diulahakan, inggit muntung haja kah? Kada. Ujar Allah Ta'ala, supaya muntung kita ni nah bagus, muntung kita ni jangan kena kamasukan nang selain pada makanan. Diulahakan sidin gigi pulang. Ini tugasnya gigi mahalangi nang macam-macam. Jadi sudah motor, kada bagigi pian. Wah, barangat di hadapan. Mau rahatan bapandir. Nah, itu gin ada nang lumus. Ya lah. Hup, hup, bocah, ya lah. Ah, ini barangat nih. Ya lah. Ah, untung bagigi. Nang kada bagigi pang, diulahakan Allah bibir masih tatinggal. Jaka bibir ni kada ada, lubang pamangaan pulang. Nah, baguslah Allah Ta'ala. Ikan banar. Nah, ini kada suah mamisahi kita. Masukakan jar Allah, buka, buka lu muntung ikam, dibukaakan pulang. Kayapa ya Allah mambuka? Buka ja sidin, dibukaakan. Ya lah. Masukakan makanan ka dalam muntung, langsung gana kada, jar Allah, ni garakakan pulang, mamah pulang, nah, lajari sidin mamah dahulu. Jangan taguk bulat, jar sidin. Jadi, jangan taguk bulat. Kada maasi, taguk bulat ja, ya Allah. Ya, nang katulangan di sini. Kada maasi. Ya lah. Jadi, sangkal. Taguk bulat ja, ya Allah. Kada, jar Allah, dimamah dulu. Nah, aku manulungi ikam mamamah, oh, dimamah. Nah, ini layanan Allah Ta'ala. Kabaikan Allah, nah, nah, mamah. Imbah nanik pang, ya Allah, napa imbah dimamah ni linik sudah ni, hancur sudah. Taguk, jar sidin, jangan dikenakan. Kayapa ya Allah managuk? Taguk ja, kena manulungi, jar sidin. Tulungi sidin sampai ka dalam perut. Imbah dalam perut pulang, git mana, sampai ka dalam usus. Tulungi sidin pulang mencerna makanan supaya menikmati rasa makanan tadi. Inggit sini sudah berasa manis, pahit, masam, kalat, hambar, macam-macam tarasa sudah. Ujar Allah, mana nang nyaman? Manis, ya Allah. Nang mana nang kada nyaman? Pahit, ya Allah. Nang mana nang kada nyaman? Kalat, ya Allah. Ini hambar ya Allah, nah mun hambar tu jadi kurang uyah. Ya lah. Nah, jadi kena beri ke pemasak tambahi uyah. Nah, kaytu. Ini Allah nah malajari kita, Allah melayani kita, Allah selalu menolongi kita, kada pernah memisahi kita. Waktu kita guring pun Allah Ta'ala tetap nah jagakan sidin. Coba rahatan guring Allah tu pian bejauh. Oh, siapa banyak nang mendagui gugur pada celangkung pada keranjang. Kada jua gugur nih, lubang talinga babuka, lubang hidung tabuka. Maka dalam napa di tilam tu banyak makhluknya. Ya lah? Kada kita aja nang berabah di tilam tu kada. Pimbijit ada, tungau ada, samut ada, sebenarnya sanakan ini kada kelihatan dan kada bagus urangnya. Maka nang batiga ngini nih, bila kita guring hanyar mau betimbul. Ya lah, nah, kaya pimbijit tu pian. Wah, pimbijit tu bila nang masih bangun haja, ampun nang barabah di tilam tu kan mau timbul inya. Tapi coba kan ja, pajahi lampu, bapadah guring, kada nyaman tu inya. Hanya di pondok bahari tu dulu di Pamangkih tu, ya Allah, bila handak guring tu bagarit tu dulu. Bagarit. Tahu lah pian bagarit? Nah, tahu lah bagarit? Bagarit tu mencari ke anu, cari kijang. Ya lah. Nah, sebelum itu nah, dibukai dulu tilam. Muncul memuncul. Jadi ambil jarum. Jarum, jarum, ambil jarum mana? Cocoki. Handak dipacah ni bebau. Jadi cocoki nah, jadi sate. Ya kan? Buat ke dalam plastik nah, handak guring nah. Nah, bagarit dahulu, kada langsung guring pang. Nah, di pondok bahari. Tapi kada saikung aja, berataan. Nah, ya, takana di kalambu, nah coba kalambu, kekeh di kalambu. Nah. Hah? Tapi Allah Ta'ala rahatan kita guring dijaga sidin kita. Jadi nah halus-halus tadi jar Allah ikuti haja, kada usah dimasukkan ka talinga, kada usah masuk ka hidung jar sidin. Coba pian bayangakan, andaikan Allah tu bajauh rahatan nintu nih, nah tabuka. Nih tabuka, nyata dah disaranginya. Yalah, suara tadangar warna samut basarang di talinga. Rahatan guring. Suah lah. Nah, suah. Selama kita masih hidup, Allah terus melayani kita sampai ka mati. Dilayani Allah napa roh kita pulang. Awak kita ni ampih dah dilayani sidin, ampih dah ditulungi sidin, makanya kecuali orang-orang nang baiman, kecuali orang-orang nang dikahandaki sidin. Makanya bila sudah roh tercabut pada anggota badan, tercabut sudah, nah ini anggota badan kita ni kaya karungkung puang ja lagi, kada tapakai, kada tapakai. Makanya bila orang tu sudah meninggal, apalagi meninggalnya nang kada baik, ini lakas bangat besamut di sini. Ya lah, ada orang mati itu jadi lakasi-lakasi jadi kopi, dengan kapas lah, hasilan kapas, hasilan kapas, hasilan kapas. Ya lah, supaya napa? Jangan dimasuki nang macam-macam dahulu. Dibuat dalam tanah, wah, macam-macam pulang makhluknya. Kalajengking, apa lagi nang betis haribu tuh, lipan, ulat, tadung, mau aja tuh jua. Tadungnya jangan tadung nang nah, tadungnya. Ya, di dalam kubur, nah, menggiling amalnya kena. Bila orang itu bagus, orang itu saleh, beriman dalam hidupnya nih, beriman kepada Allah, takwa kepada Allah, dijagakan Allah sampai ka mati. Dijaga sidin, rohnya dijaga, jasadnya dijaga. Ya, nang takadang urang manabuk tu, nabuk apa? Manabuk kuburan dah. Tadapat kuburan anu nang kada hancur, tangannya ja mangaluar. Ya. Yalah. Nah, ini urang nang disayangi Allah. Maka kanapa diformalin ini, kanapa, Wak? Kalau diformalin ya jangan kada hancur, kada. Atau peraya diwadi, nang kawa jua. Jadi bila sudah masuk ke dalam tanah, bila hancur, hancur, bila kada, kada. Apa amalannya? Nah, amalannya Supaya kada hancur, kada ngalih kada amalannya, bila habis Isya handak guring baca Tabarak. Nabi mengatakan, ujar Nabi, barang siapa membaca Tabarakalladzi biyadihil mulk sampai habis, sebelum guring atau habis maghrib, antara maghrib dan isya, atau habis isya, atau sebelum guring baca sekali, lalu dibawanya guring, maka jar orang itu lepas siksa kubur. Tandanya lepas siksa kubur di antaranya jasadnya kada hancur. Satumat yang baca Tabarak tu kada lawas. Ya lah, berapa ayatnya? Kurang lebih 30 ayat. Tabarakalladzi biyadihil mulk, ya lah, sampai habis. Karena tuntung baca Allahu Rabbul Alamin. Nah, itu anu ayat apa? Jar guru ulun surah Anas namanya. Anas. Makanya jar Nabi, nang mau di antara penyebab aku behuban, jar Nabi itu ada huban sidin kada banyak. Behuban jua Nabi, cuma kada banyak. Ujar Nabi, penyebab aku behuban di antaranya sebab aku menghafal surah Tabarakalladzi biyadihil mulk lawan surah Amma Yatasa'alun. Nah, di antaranya, mun kada salah tiga surah nang dihafal setanganan nang menyebabkan nih behuban. Itu di antaranya Tabarak lawan Amma Yatasa'alun. Hanya bila orang hafal Tabarak, hafal Amma Yatasa'alun, bila sedang menyeraput huban di kepala. Tapi bagus saja behuban. Kenapa? Karena huban itu kena menjadi cahaya. Jadi cahaya karena, makanya makruh dicabut huban. Makruh, gatal dulu ai. Kada nyaman behuban ai, kada tahan. Jadi kada tahan cabut, ada apa cuma makruh hukumnya. Nah, artinya tu Allah Ta'ala, nah, melayani kita. Di mana aja kita bagana, kada pernah sidin mamisahi kita. Dan penghulumu dan penolongmu dan penciptamu. Nah, di sini. Apabila engkau menyebutnya, Dia akan ada bersama denganmu, karena firman Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, "Ana jalisun man dzakarani." Artinya, ujar Nabi kita, ujar Allah dalam hadis qudsinya, "Aku sekedudukan bersama sesiapa yang mengingat akan Aku." Ini bila kita menyebut sidin, sidin sama menyembah lawan kita. Sekalipun kita kada ingat lawan sidin, tetap sidin mau beparak lawan kita. Tetap sidin kada berjauh lawan kita. Andaikan kita tuh kada berzikir, andaikan kita kada menyambat sidin, tetap ai sidin kada berjauh. Cuma amunnya kita berzikir, amunnya kita bebacaan, itu lebih terasa lagi paraknya sidin kepada kita. Tapi dekatnya sidin kepada kita, ingatnya sidin kepada kita, itu kada kaya makhluk. Jangan disambat paraknya Allah dengan kita nang kaya kita beparakan lawan makhluk, kada. Betatai kaya ini kada. Ya kan? Maksudnya nang parak itu ialah layanan sidin, kebaikan sidin, rahmat sidin nang ada. Ya kan? Ini rahmat sidin ada di awak kita. Kebaikan sidin ada di awak kita. Nah, kebaikan sidin ini nang ada di awak kita ini menunjukkan sidin parak. Cuma jangan dipadahakan paraknya Allah Ta'ala nang kaya kita duduk betatai lawan kakawanan. Kada. Jangan dipadahakan kaya itu. Isyarat aja, kinayah. Ya, nah, kenapa? Karena Allah Ta'ala di sifat 20 itu bersifat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits. Artinya kada sama dengan makhluk, laisa kamitslihi syai'un, kadada nang menyamainya. Kanapa jadi kadada nang menyamainya? Karena sidin urang harat. Amun ada nang menyamai berarti kada harat. Iyalah, kada harat. Mun masih ada nang sama, kada harat. Biar saikungnya nang kawa menyamai, kada harat belum. Kada hebat, kada sempurna. Tapi bila kada ada nang menyamai, oh, tunggal nang ini haja harat tuh. Ini jar urang ni harat ulah wadai. Cuma banyak nang menuruti, kada harat belum. Urang ni harat ja manu bagawian, cuma kawa urang manuruti gaya sidin, kada harat batul. Ada ni kada, Allah Ta'ala Tuhan kita, sidin ngini kadada saikung-ikung nang kawa manuruti sidin. Kada. Amun nang maakui, banyak ai maakui sifat sidin, banyak. Tapi nang manyamai kadudukan sidin kadada nang kawanya. Bahkan nang maakui sidin, sifat sidin tu diakui, itu gin banyak nang kada kawa manyandang sifat sidin, kada kawa. Ini nang banyak nang kita akui nang mana? Pertama, sifat sombong sidin. Karena Allah Ta'ala di dalam anu Asmaul Husna bersifat Al-Mutakabbir. Lah, artinya sidin ni urang nang sombong. Sombongnya kada nang sombong kaya kita pang baagak. Ada kita ni kisahnya ja baagak, kuasa kada. Ya lah. Ada Allah Ta'ala sidin baagak pas sesuai dengan kudrat iradat sidin. Ada kita baagak, wah, pinda iya haja. Sombong, oh, bapadah sugih, padah alim. Ya kada? Bapadah paiyanya ujub, oh, mun kada aku, mun kada aku, mun kada aku. Ya kan? Padahal dalam kalimat amun kada aku, di situ kada kita saurangan ja nang bagawi. Makhluk Allah nang lain mangginii. Bahkan hakikatnya kita bagawi nang waktu baucap mun kada aku, Allah Ta'ala nang manulungi. Coba jaka Allah kada manulungi, kada harapan kawa mun kada aku tu. Ya kada? Nah, ini nang rancak kita tapakai sifat sidin. Ya, tapi salahnya waktu memakai sifat sidin nang ini, kita kada sanggup. Ini. Nah, kalaunya sidinnya kadada nang kawa menyamainya, kada. Buktinya banyak nang bapadah ini tatap ai ha. Ya lah, tetap dapat dicong jua. Nah, ini berarti apa? Sidin ni harat, sidin ni sempurna, sidin ni hebat, kadada nang menyamainya. Jadi jangan dipadahkan paraknya Allah nang kaya kita batatai dulu. Kada. Tapi nang dimaksud dekatnya Allah, rahmat Allah ada di awak kita. Rasakan ja. Rasakan. Nah, bila kawa marasaakan nikmat nang diberikan Allah, walaupun sedikit, tapi kawa marasaakan, nah, ini berarti urang ni bamula pinandu sudah. Ya kan? Bamula pinandu. Bila bamula pinandu, hati ni panyaman kena jadinya. Tenang, Pak. Biar sadikit haja nikmat nang diberi Allah kapada kita, tapi kita kawa, apa jar urang, maminandui, kawa marasaakan. Ya, dalam bahasa agama tu syukur ngarannya. Bila kawa basyukur, kawa marasaakan nikmat nang sadikit ngini, pinandu tu. Bila sudah pinandu, tanang hati. Tapi bila nang sadikit ngini kada kawa dirasaakan, nang banyak pulang nang. Ya kada? Nah, ini kena akibatnya napa? Nang sadikit nang kada kawa dirasaakan ngini akhirnya badampak kapada hati kita timbul sakit hati. Ya, timbul tu marasa Allah Ta'ala jauh, padahal Allah Ta'ala apa? Dekat. Ya kada? Wa idza sa'alaka anni, jikalau batakun kapada engkau, wahai Muhammad, anni, di mana aku, ujar Allah, apa? Fa inni qarib, jawab, ujibu da'wa, jawab oleh engkau, wahai Muhammad, fa inni, sesungguhnya aku, qaribun, dekat, ujar Allah. Parak aja. Nah, lalu kaya apa kita supaya marasaakan nih Allah bujur-bujur parak? Karena Allah dilihat kada kawa, dirasa, dijapai kada kawa, iyalah. Kada kawa dilihat, kada kawa dijapai. Kaya apa caranya maminandui nih? Dirasaakan. Lawan napa marasaakan? Dengan kebaikan sidin, rasaakan nikmat nang diberi sidin kapada kita. Nah, di sinilah kita timbul marasa, oh, pian dasar parak, ya Allah. Parak banget. Ya kada? Ini mudahan kita kawa marasaakan. Nah, lalu supaya timbul rasa, banyaki dzakarani, ujar Allah, menyebut aku, ingatakan Allah Ta'ala. Nah, ingatakan. Nah, sebelum maingatakan tadi, ya dahulu pondasinya balajar sifat 20 dahulu. Nah, ini bubulikannya pa tauhid pulang bulikannya. Kanapa? Karena pondasi agama kita, pondasi kehidupan kita ini supaya kita nyaman, itu pondasinya ilmu tauhid, ya kan? Nah, kaya apa supaya kita nih nah merasakan Allah itu ada? Belajar sifat pertama wujud, adaakan dulu urangnya. Mun urangnya kada diadakan, kaya apa handak ada? Kada kalah, adaakan dulu. Kaya apa supaya sidin ada? Rasaakan kebaikan sidin, nah mudahan kawa. Sudah merasa kebaikan sidin, apalagi merasa nih sidin nih ada kebaikan di awak kita, napa lagi nang kita ulah? Puji ai sidin. Napa lagi nang diulah? Minta ai lawan sidin. Kalau peribahasa kita, dipandiri sidin tu. Ini urang ni sudah parak. Betatai sudah, peribahasa tu betatai sudah. Bahkan lebih dekat pada betatai. Jadi mun sudah parak, sudah batatai, napa nang diulah? Pandiri, jangan baranaian. Pandiri kada, baranai iya, akhirnya napa? Ya nang bulikan. Ya, kalau nah, urang bapacaran tuh batamuan, ya lah, nah batamuan, dudukan badudua parak sudah nah, bapandir kada, ih, bakulihan kada jua. Kadada yang anai haja. Nyamuk maka aming. Iya. Napa jadi ujar nang labiniannya, kita bulikan ha, ujar. Kada bapandir apa-apa jua. Katakanlah. Nah, kita lawan Allah Ta'ala mun sudah merasa Allah dekat, kaya apa merasanya? Dengan kebaikan sidin, napa nang diulah? Nang diulah pandiri sidin. Kaya apa mamandiri sidin? Minta, minta lawan sidin. Itu dipuji, dipinta, dipuji, dipinta. Kaya apa caranya mamuji? Rasulullah malajari. Ujar Nabi, cara memuji Allah dengan berzikir kepada Allah. Kaya apa caranya? Banyak. Bisa dengan membaca Al-Quran, bisa dengan berzikir, bertasbih, bertahmid, la ilaha illallah, bisa. Bisa dengan alhamdulillah, bisa dengan Allahu Akbar, bisa dengan bersalawat. Nah, ini ngarannya. Lalu sudah dipuji, lalu dipinta. Kaya apa cara meminta? Ya Allah, Allahumma inni as'aluka, Allahumma inni as'aluka. Nah, atau kada hafal bahasa Arab, bahasa kita aja. Yakinakan Allah Ta'ala ada, yakinakan Allah Ta'ala dekat. Ya Allah, tulungi diri ulun dalam menghadapi kehidupan. Ya Allah, tulungi ulun. Ya Allah, ampuni dosa ulun. Ya Allah, ini, ya Allah, ini, ya Allah, ini. Nah, itu. Ya kan? Handak nyaman gini napa saurangan. Ini nyaman. Mun di hadapan urang banyak, awam mau. Apalagi di hadapan urang banyak, saikung membaca ngini, saikung baca ngini, saikung bapandiran, saikung ini, saikung ini, ada nang guring, ada nang ini, macam-macam. Saurang handak bazikir, kada mau khusyuk. Kecuali berjamaah. Kan bazikir barataan, saikung tukang pimpin, caranya dilajari, nah, lalu rasukakan ai lagi diri masing-masing. Rasukakan. Ujar nang mamimpin, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nang di belakang itu pulang nang dipimpin, la ilaha illallah, la ilaha illallah jua. Muntung la ilaha illallah, hati ini dirasukakan ai lagi. Napa nang dirasukakan? La ilaha illallah, pian nang harat, pian nang hebat, pian nang baik, pian nang bagawi, pian nang ada, ulun kada ada, pian nang ada, pian nang harat, pian nang baik, ulun kada harat, ulun kada baik, ulun kada ada, ulun kada bagawi, pian haja barataan. Nah, ini modelnya tah. Mata dipajam supaya kita lebih, apa nih, lebih kuat lagi waktu berucap, hanya pian nang ada, ya Allah, ulun kada ada, lalu mata dipajamakan. Akan berzikir, mata dipajamakan. Apa fungsinya mata dipajamakan? Hikmahnya supaya waktu bepajam tadi kita kada lagi memandang macam-macam. Karena waktu kita bepajam itu kadada nang dilihat. Bahkan jangankan nang apa, nang sakuliling nih, awak kita aja kada kalihatan. Nah, lalu rahatan kada malihat awak, kada malihat nih di awak kita nih, kada malihat di batang tubuh kita nih, kada dilihat, kada malihat. Waktu itu masukakan di dalam hati, ujar guru, pandiran kita, ujar kita, pian haja ya Allah nang ada. La maujuda illallah, kada ada nang ada kecuali pian. ulun ni kada ada. Nah, ada pian. Nang harat pian. Kanapa jadi harat? Pian haja nang ada, ulun kada ada, jadi kada harat. Buktinya ulun kada ada, ulun kada malihat batang tubuh ulun. Ya, labu pajam tu kada kalihatan kalo? Kalihatan labu pajam tu? Eh? Amun kalihatan, manyirip ngarannya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Balum nang kaitu ja. Tu manyirip. Ni kada kalihatan lalu. Lalu ai, muntung baucap la ilaha illallah, mata ni kita anuakan bapajam supaya jangan malihat nang macam-macam. Hati kita baucap, pian haja nang ada. Pian haja nang bagawi, pian haja nang kuasa barataan. Ulun ni kada ada, ulun ni kada kawa baapa-apa, pian nang ada. Rasakan lah, masukakan. Ya, masukakan. Nah, bila sinkron, nah, sinkron artinya apa ya? Bahasa kita tuh dirasuk sudah. Mata mamadahakan kada, apa, mata ni bapajam mamadahakan kada malihat. Yalah. Habis tu pulang hati bapadah, pian haja nang ada, buktinya ulun kada malihat. Eta. Nah, lalu bukti Allah Ta'ala nang ada ni timbul kalam sidin, suara. Suara ni siapa nang maulah? Allah Ta'ala. Nah, lalu suara ini, lalu buktinya sidin ada, awak bergerak. Nah, buktinya ada. Buktinya kita kada ada, kita kada malihat. Ya kada? Kadap lalu marasakan. La ilaha illallah, pian nang ada, pian nang ada, ulun kada, ulun kada kawa, ulun kada bisa, ulun kada bagus, ulun kada harat. Nah, ini la ilaha illallah, la ilaha illallah sambil dirasuk. 100 kali nang kaya itu kita harus lah saban hari, insya Allah hati ini tanang, mau tuh kada timbul rasa, insya Allah. Nah, lalu sudah tuntung pang dibuka mata rahatan membaca Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada mengucap Nabi Muhammad, nah, dibuka mata. Nah, waktu membuka mata, waktu itu hati kita berucap, nah, berkat Nabi Muhammad aku ada. Ning ini nang ada, nah, ni batang tubuh berkat Nabi Muhammad aku ada. Mun kada berkat Nabi Muhammad, aku kada ada jua. Nah, jadi mun berkat Nabi, Nabi Muhammad nih, artinya nang ada tu siapa nang kalihatan nih? Nabi Muhammad. Kita kadada kalihatan lagi. Kenapa? Karena asalnya nang ini nih, nang bangaran Muhammad nih asalnya. Amun kadada Nabi Muhammad, kita kada ada. Berarti napa? Nang ada siapa? Hanya Nabi Muhammad. Lalu ai kada merasa diri ada. Nah, kada mau lagi ujub, kada mau lagi sombong, kada mau lagi ria, insya Allah. Itu bagamatan. Rasakan kebaikan sidin. Bila marasaakan kebaikan urang, kada lagi marasa kebaikan saurang. Ada kita rajin, kanapa kada kawa marasaakan kebaikan urang? Karena kita tapandang ampun kita saurang. Kita marasa diri kita nang harat, lalu ai ampun urang taindih. Padahal nang bagus tu urang, nang harat tu urang, ya kan? Nang ada tu urang. Kanapa kita kada kawa marasaakan kebaikan urang ni, kanapa? Sababnya karena kita mandinding dengan marasa kita nang harat. Itu asalnya. Baibadah, baca Quran, aku nang harat, nah, ngintu am. Ya lah, baulah aku, nah, itu am jadinya. Timbul ada urang nang manghina, ada urang mamuji, nah, ya nang taambung lawan tahantak tu. Bila dipuji urang, wah, ganal luang hidung. Hidung jar guru bahari bila dipuji urang, ganal hidung kaya cubik. Ih, kaya bakulak cubik. Ganal hidung, ganal hidung pada bibir. Iya. Nah. Tapi bila sudah dihina orang, sarik. Wih, nyaman lalu ganganan ngini, siap bamasak tuh jar Allah baciput. Kanapa? Karuh jar gangannya, hambar, mandangar Allah baciput. Siapa ti nyambat kada nyaman? Wah, sarik dah. Kanapa jadi sarik? Kanapa kada manarima? Karna inya mamandang dirinya harat. Nah, urang nang kaini nah, jar almarhum guru, bawa ja baibadah kada barasa inya. Malah kulirnya baibadah. Tuh aja urang nang kaini. Ini urang nang marasa dirinya harat, marasa inya nang paling hebat, bawa ja baibadah, hanyar satumat kuak-kuak. Ya kan? Buat nuntut ilmu jua, ujar guru, Al-Fatihah. Ah, ya. Jam berapa dah? Oh, jam setengah 8 ujar. Parak Isya balimat lah. Bosnya, ujar. Ah, iyalah. Kanapa? Inya asa kada nyaman amun urang nang tampil. Kahandaknya inya nang tampil. Urang nang kaya ini, bawa ja sembahyang Jumahat. Takana kada giliran inya makhutbah, gatal handak bangat maju, berdoa dalam hati, mudahan khatibnya kada datang, aku nang naik. Ini gitu. Urang kaya ini. Takana bilal, mudahan bilal ni kada datang, jadi aku nang maju. Kanapa? Sakira urang samasjidan pinandu lawan diriku. Nah, ini dibawa baibadah kada ikhlas, dibawa baibadah kada nyaman. Ya, urang nang kaya ini berzikir jua kada marasaakan dengan kebaikan Allah, kada mau. Nah, lalu supaya kita kawa marasaakan tadi, buangi dahulu. Buangi. Napa nang dibuangi? Marasa aku nang harat, buangi dulu. Ya kan? Ni buangi, jar guru. Kaya apa caranya mambuangi nang nintu? Puji urang. Urang haja nang dipuji, jangan saurang. Nah, lalu amalannya supaya, artinya ni supaya kita nyaman mamuji urang, nang lakas banyaki mambaca salawat. Nah, salawat banyaki dibaca, salawat napa? Tasarah. Jadi rahatan mambaca salawat itu secara tanpa sadar kita sudah mamuji lawan urang. Karena arti salawat itu kan, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya lah? Artinya, ya Allah, tambahakan rahmat kepada Nabi Muhammad. Kahandak nafsu rahatan baamal, rahatan baamal. Nafsu bakahandak, Allahumma shalli alayya, itu kahandak inya. Berartinya napa? Ya Allah, tambahiakan rahmat kepada aku haja. Kalau urang jangan, kanapa jadi kanu aku haja? Ujar nafsu, nang harat tu aku, nang urang ni kada harat. Nah, lalu waktu kita bersalawat, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, tapakalah nafsu. Ujar kita, asanya nafsu ni berunting sudah. Allahumma shalli ala, ujar nafsu, ya Allah, tambahiakan rahmat kepada Muhammad. Asanya nyaman pada aku, kepada Muhammad, takajut nafsu dalam diri. Ah, kanapa kanu Muhammad? Kada nu aku. Nah, ini banyaki kita sidin. Sallallahu ala Muhammad kah, salli ala Muhammad kah, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad kah, barang aja. Salawat nang kita hafal, salawat nang kita bisa baca aja. Sehari berapa puluh, berapa kawa baru baca? Paling kada lima kali barang sehari semalaman. Bila kada kawa jua lima kali sehari semalaman, parai sembahyang urang tu sudah. Nah, paling kada saitu tuh. Tadinya mudahan ya lah. Nah, jadi kita mudahan kawa rasaakan kebaikan sidin. Jadi supaya kawa marasaakan kebaikan Allah, jangan ditimbulakan ampun kita, jangan. Nah, mudahan Allah parak ya sidin. Ana jalisu man dzakarani, aku sekedudukan bersama siapa aja yang mengingat akan diriku. Nah, ini. Dan Allah berfirman pula dalam hadis qudsi, "Ana indal munkasirati qulubuhum min ajli," yang artinya, aku di sisi mereka yang hancur hatinya karena mengingat aku. Nah, apalagi hati kita ni kaganangan lawan Allah. Ini kalau sudah tingkat tinggi ini, kaganangan banar, Allah tu semakin mendekat. Ya kan? Nah, kebiasaan urang nang kaya ini, nah, ini urang nang tapalipit. Urang nang tapalipit ini, artinya nang takapit sudah, nang kada kawa ka mana-mana. Ih, ka muka kada kawa, ka belakang kada kawa, ka kanan kada kawa, ka higa kada kawa, ka dalam kada kawa, ka kaluar kada kawa, ka atas kada kawa, ka bawah kada kawa. Bingung ai lagi. Kaya apa ini? Aja sabuting aja lagi. Ka mana? Allah Ta'ala lagi. Nah, ini jar guru bila marasa nang kaya ini nah. Ini jar sidin urang nang apa? Urang nang marasa nang kaya ini ni, ini urang nang sudah mandapatakan ilmu tauhid dalam dirinya. Urang nang kaya ini jar sidin didapatakan kada kawa pang belajar tauhid itu mulai dari 50 biji kan belum tentu dapat. Sampai 50 biji kitab tauhid tamat paliannya. Kawakah mendapatakan ini? Belum tentu dapat. Tapi jar sidin bila inya tuh dipalipitakan oleh Allah, dikapit oleh Allah, artinya dianukan nih model apa? Ya, tapalipit lah, ya kan? Buntu sudah, tapi ingat lawan Allah Ta'ala inya. Nah, ini nang merasa. Pian aja lagi, ya Allah. Pian aja lagi nang kawa menolongi ulun, kada kawa apa-apa. Pian aja lagi, ya Allah, nang kawa menolongi ulun. Yakin ya tolongi Allah. Tapi bila nang ilmunya kada ada, orang nang kaya ini nih bahaya banar. Apa bahayanya? Nah, ini bisa nang kena, ya, macam-macam, maranyau. Maranyau kena, rusak, akhirnya apa? Ambil tali, jarat di pohon lombok, ya, begantung tuh. Ih, iyalah, orang gulu pagat kada, batang lomboknya yang pagat. Nah, itu aja rusak. Nah, itu. Ya, mudahan kita selamat, ya. Mudah-mudahan. Jikalau engkau makrifat akan Tuhanmu sebenar-benar makrifat, pasti engkau akan menjadikannya sebagai sahabat. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan kita berataan kawa mengamalakannya. Jadi tadi intinya supaya kita kawa merasaakan kebaikan Allah, pertama hilangakan dahulu nang ada di awak kita. Jangan marasa aku nang harat, jangan. Hilangakan. Kaya apa caranya? Banyaki mamuji urang, banyaki menghina diri. Urang dipuji, kita dihina. Artinya apa? Urang lain tu kita puji, bila masalah ka diri kita, kita hinaakan ampun kita. Urang haja nang harat, kita kada. Urang nang harat, kita kada. Nah, itu. Ya kada. Nah, lalu kaya apa supaya kawa maanggap urang ini harat, kita kada? Ujar guru, bila batamuan lawan urang, banyaki minta rida di antaranya. Itu dulu, banyaki minta rida. Salah kata kawan, belilaan, belilaan lah, belilaan, belilaan. Nah, itu. Ya kan? Sampai-sampai urang ini bingung. Apa salah ikam? Apa salahku? Nah, ini. Nah, itu di antara caranya. Ya, mudah-mudahan kita kawa mengamalakan. Ya, insya Allah kita sambung malam Ahad nang akan datang. Belum lagi masuk adab-adabnya. Nah, adabnya namanya 15 perkara adabnya. Adab kita ni berhubungan dengan Allah Ta'ala. Ya, nah, insya Allah. Wallahu a'lam bishawab. Mungkin sini aja ulun bacakan. Salah dan khilaf ulun minta maaf, minta halal, minta ridha lawan pian berataan. Mudah-mudahan apa nang ulun bacakan tadi, ulun sampaikan tadi bermanfaat bagi kita, terutama bagi diri ulun sorang, dan mudah-mudahan dengan barokah kita berkumpul di sini dengan niatan menuntut ilmu agama, mudah-mudahan segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa guru-guru kita, dan keluarga kita, dan jiran tetangga kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala, zahir dan batin seumur hidup, dan mudah-mudahan kita berataan dilimpahkan rezeki yang halal penuh berkah, dan mudah-mudahan kita berataan mati beriman, masuk syurga bi ghairi hisab, dan dikumpulkan bersama dengan kekasih kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam syurganya nanti. Ala tilka hadhihi niyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'di hadha tafarruqan ma'suma. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina